Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Karibu sana mwancho murigereria Ogeteme TV ekero twasoire asensemo ya gatatu yo murubiri iga bwetwani chinsa chabana mambi nekero nakomanya nga nigo togocha koba batatu nekero turachikorigereria asensemo eri yechisemi na kitoranyara kwenekia funa amasomo nene mona sevirengo biribe igoro gusebe university nagenderete koba ayekerero gose akonyara wikira maganio yechi ense wasechinga kicha matuka yaiga mwancho murigerera ekero tore nere Sabe tengo que ir kabuga kabuga se tshanga Ogeteme TV tukoria leo Friday Express. Mbia wana keguma na boigo omogeni asenchira yabene nigo nko mwarigania erinde anyare ukumanyirita na boigo na rali turacho kwanira ritukeriga aria rero Professor Mbia mono soko wakire wono. Karibu sana. Asa Marieta ngorokunga Dr. Evans Mugeni. Dr. Evans Mugeni ne lecturer. Ase university enya yokurunga Open University of Kenya. Eli gotokaga alia sa kurunga Konza. Is one of the specialized university. Eli kirikinya nande tuwatisa tochio kachire specialized SNC yeito iyo yemekoba Open University of Kenya ya kabere koba the NSIS University ya gatatu ne ya KDF. So as a university gisato kima yeito ne eri specialized enjera ya bene asogosomia gutumia digital platform usoso mutandao na bagosoma kole nyumba ndonse so gutoka ngo kolegasi. Omancho murigere na baraga ni kuma yanga Open University na kichage tena nikikerete gachaka sensi ya Kenya. Open University unalieta likukwano Open meaning atogotumia digital platform or online tumaite online tukorokeke gusi wamanya ogosoma wetire mitandao ogosoma kurwese mitandao andonsi osole meaning ere flexible yani nabo gosomera ndons nabo kolema marogo bosome nando nyori sakali yao. Open University yabete form under the University Act ya 2012. So it's a public university. University eliye yenze serikali ya Kenya una university ende yonsi eliye ngoro. So the chartered yabete established emia kebere yetire. Na ande university ekero okonya ringanisha ne university kinde university nere ekero okoligereri kibasi kiri waka no jese university kinde orengana ne waka no jese na bere raisi ase ekerengo byo waka na ligori rirense that's for the ability ere raisi okosoma ngakiende yonsi na mnatwa kwana nande ekoleta abantu bonsi hamo because abandi bali batari konyora kaba kwenda university wanyora bayibulu bose bakwana nga tubati basi cyuwakana enyomba tubati basi kindi cyo transport eye totagiti transport yo konya kolera ndonse zo koreki asore nandu wa kerota gete temini ringa enrollment yagenda 10 time wad meet no lero na tokuruga osoe ogosoime osoe se poto yeito obe admitted once class enrollment yako banga chinga kichonsi era open nake kurunera open era wasi egero ogosoma waso platform na bi ko website nindi go soma nindi go kora matem indi ndaite ngole irenga ngwakana ngora mpaka wakora mbia bono sana. Maybe doc the new concept what as Open University of Kenya is it wananchi banyanchire. What are some of the challenges mwetera kama wakati aba njinga ya university na bengi university ndio zineri na to take class ya waso ndio na inji banyanje ndaitenge nkwaye umufano
omotinyu etire twarete ji program chinyi chia masomo ya manene tari degree entang'ani ya kabere ni ya gatatu yu masters and PhD ase omotinyu omotang'ani abana bagete se masters degree ase omotinyu omotang'ani barengo oba baitaneti 170 ero omotinyu omotang'ani masters PhD ase omotinyu omotang'ani twanyorire abanafunzi baitaneti 70 undergraduate bono ntobwate abanto mwatani chiribu 3 basoire ororo ene university yansete ase omwaka wa 4.5 nekera tokwana omotandao kero omonto are ase omotandao ase koriga ase ense yaito ya Kenya bono iga kende gionsi gegokorekana ase omotandao ebiasara bigokorekana ase omotandao ogokwana togokora ase omotandao so teri ng'a yancheranirwe binto torakora ki abantu batarasororo kwa sababu enero efuture ya Kenya bono iga egere maite ntotagete kona gosumbuka ekero togosoma tosome ekero toganeti ense toganeti noraebe nabo gosoma ndonsi engaki ende yonsi in fact university ngokorera egento okong'a recognition of prior learning recognition of prior learning nabo okonyora nobwate eskill gete timate skill lakini tobwati nobwate obomanyi gwokora ebinto gete kwabere gokora ekiwango gete yes gose nkwachete university goikasi gete ogakwama into ekero ogocha university yaito tokoriga ng'a igo igete twakompea nebinto bibi beke ekerengo keri kebekire ekero twarigereri twamanya gokobeka ase gete ogokora ki ogotoka so nere university ntang'ani kwanza ya embrace ebinto ebi ase enchera ya bene. No, look, when you look at it, that topic kengera somo na inji somo ntaketa kwa somo university ya chaka soma. What is the concept? Na kimo wanafunzi yako chaka na kila kwa somo class in like akia wanza kusoma bono. Kero montare ngere tinga lazima atoe laptop, lazima atoe simu Android phone. Oda na kio chaka. Ekemaene ngeringa ki ligeresa ndeto ligere kuro storuete ngagale. Uskoli ya abana baito ese simu muntu ayo abanke babwate simu. Lakini bakora simu akonyora no wale social media amagana entertainment nabo ate entertainment ngakioroje twango korengana ni yake iga bachenje birengeri yake igira akora entertainment na ndo akora masomo na entertainment ngayoroje toratoke kero omonto arabe ng'a kero omwana osomire atari gochandika ng'anko yanande erungu chikorigi gakona gotare jira okora marogo balia kona okora bintu bia WhatsApp oraira 30 minutes okora ki osoma so ne njira ya bene era make no ense ito ya gusi onyore nga abantu ba twali amasomo manene yango mufano onde ndubwata abali baito ba TSC abali mu abakone class ku Monday to Friday ata ito gosoma gose gokora masters takiwanya atakorete ki tobatibaga Wiso koligiria kero program yo kugenda kirusa yakete abalimu abange nabo bakorete ki basoete lakini bona nyole se enjereri ya agosoma marogobe kera akiro ira usine kitaika enusu ensaiga osome ese laptop yae gose ese simu yae ngaite era abera isi sana gukora ki gosoma na handi muna nakwana linansa amasoma ya online kusega as Open University of Kenya ari raisi kulingana ne ebese lyokurwa nandi ere ogosoma ngakiende yonsi otagete gogoteni wateneni owanza neba butukugati neba gokale ngumbu nabo goraki ogosoma amasoma aya yande okonyora ari recorded lecture egosomi ayi ndoje wakora ningi nokonyarigereri waje waringe lecture yasoma ogotakana bumwatende class mbiroro wale wasoma kose inkakiende yonsi umwalimu ekero gukwanira ng'a ogosoma online ntubwate chi university chonsi aikasense ya Kenya koranga chachakira mangana e-learning kose gutumia nande online tofauti nero igati ya Open University nabo igo ichiga chinde ichiga cha beri kurama emyaka emekoro
oisukol kereli kere university ya embrace to a certain degree ase kiwango gete Virtual learning. even though we are online but open university is fully online yani ase kiwango gionzi etole online nduwa tunene nusu ngango some nusu ngende rusa some nusu ngora matemo no matemo okora online ngetera bora kuminga ki ngakia matemo ya okora online ndoko nyara okora ki ngakia okora online metekina diswali ra mboli ngoko rware no ni university echika chinde bono okuburi ngaki a difference ndopate virtual learning yechi university echika chia bere kro matuka makoro ne yo ya open yebono ele 100% online full time erenga online tubwati ngakiene kwandolo bokoraki okora nanda onyora ne lecturer se ogenda mpaka gali se esibakale wenda gosomiwa eyo gosomiwa aso mutandao kakiende yonse nere tofauti yekinde ekindo ranyore 30% online maybe 60% ere fiscal lakini yeito ere nga ekiwango gionse 100% ere online na hatogu kwandira mangana ya mitandao se technology ama ntubate artificial intelligence bono yabiringanere ko overtake ebintu ebingi ndekibono moranyare kwenekia gose university igakerere open nekirachi kwenekia na aboro kyo bono tibari uchiko ba aboro bachake utumia AI ekineri swali ya mono as open university ngaitenere university entangani Kenya bono iga ya embrace ebintu bikunga AI fully AI tarige ntukerekebe in fact ntonyekana AI nerembe that's the aboro kiwa uchiko ba aboro bono yes oinyore kero no le computer ya jete bitu angwa ke bintu biribia interpreta bantu akibate te computer gegocha abantu ngo baliki ngo baelezi lakini muna yago tumia computer koranga babere ya berbia AI ne tool sene igento kirige ko konya ko kolegas bwangu na ko tumia ko raisise gas na tuabere ne university online in fact ebwate department ingima ebwate course ya AI so ne university go so fully ebintu bya AI na kyo kunyetumia buya tarigo timpo ya bobe na ande no nyama temeka to okora ntubwate control yo was yo make sure nga abana ababere creative bali go reason kurwese ya yoka because no yo okora matem ingejone to okora wanyaranga yabe disable na temo ko riga online ko riga jo kopia ko nyoro nyote okora ki na li to okora usa okora matem na botumuro che gali aso monto ikana sta camera no ebe no to korojo na muno ndo chikainega abotoro che ndo okora yagere watumia obongo bwao wa integrate naki ne AI ekere egasi ya baraisi. So you are saying mwanafunzi wa Chapao na Open University of Kenya ukagetinga AI nje kama konya ta matem there is a way you can stop it. Igine gen to le ahead of the system. Intuni into to somi about to somi goro ya AI. Na kera to somi goro ya AI ntuma ete engenjerio kwenye tumia ese enjere ya engia ya bwene. Ekindari enjere kwenye tumia nga otige kolengereri ebwenda okonya kolengere na okole bintu bya na okole bintu bwangu na kwenye tumia aso egero jikoba omworo so jikoba lezi the same time na kwa example litu alingegero transition ntubwate perception nga turaende se ya ngekigero jikoba lakini etokutumia yaye gotokonya okolega egasibia anabwangu. Now you look at the topic it we are around effective quality learning. We look at the people raise questions. Ki I got to graduate after 4 years, maybe Pekuru Open University of Kenya. Will people accept my degree? Nana submit online. Looking at it, University in Kenya, born in chat for e-learning for a long time. But the Montoka and the Montaku went to summit. What an e-learning na summit. Monto risk doubts about taking a degree now. All the assurance in what you're offering now is different from a traditional way of e-learning to about in Kenya. Example ngene nanga kere gento gigo cheke Kenya abana inchi okonyora tenga ngakiyo chako technology go chako ngakia koba ini university what all controls what
ekero yabete established no chikosi chiaigo chachinyi muna twanyote bono iga egweta SKU Commission of University Education yarigereriwa does it meet the minimum criteria ekero yetire wamagokora ki wewe igento gia kabere ine university ebete erete tu under the act University Act iyo miniri nga ebiwango byonsi pi bya serikali nekorete ki ne bieterete egero konyo lisakara ebi igo lisakara monto yorate nga lisakara riri koru Open University of Kenya elire talirigia ibonyo ndirigia then ese university yindi yonse ndigia ikiagera ntubwate audit unabona yatwalenge igorongete abantu be ministry no balenge se university ito nabagwete university yonse bali ngaki ebinde mu bwana mpiroro mubwata bali bali qualified basomye ibintu ebi so ekero baligereiri mwama kuriye process program mo kolete se university ne meet the required criteria they are set by the government ekero barori yetire mwama goraki mwama kuriye program so lisa karokonyora from Open University of Kenya let's be assured na bekoba treated like any other certificate from a university and yours is a chartered university asia mangana ya practicals singin choko nyorenga CCM chinde lazima abantu bagende bakore mirimo gose bakore ibintu biri bagende te kwegera kwama konyoranga vaikeranire asinsemo ya masomo practicals nga kichigo korekana kiroko nyoranga learning online ya korekana chinga kichons iswali yo nonyorenga ese no mata ki robot ya korega batina te una robot na to korega na ta kwena ni example ekero bwate usene computer ebinde bina bokora practically okora na bigo korekana I remember ngama tuketriga na lengo kwa no monto yo mukuru wali Chambers of Commerce one of my friends okonte bina abantu ku German bali bakolega baletire igento yokora nga 3D okoliga nga chimashini nga kiyo cooperate waligere wakora okoliga ngento keri operate se computer operate machine yakora ki yakolega asune lienda yokora yonse eke maene ngeringa nole nursing courses ne atuganyete the next in few coming days Open University cover na nursing ese practical igento okora tukujugo establish KMOU ne kinyagitali awao ekere libe betire ekiwangeke baenda bakolegas yogera barokana ngaki ngaki bakolegas ebintu biri basomire neke maene nenga kiena bokoligere bali basomete fiscal na bali basomete ngaki ne etabuti ne roro eke maene tabuti teyo neringa ensi itontora koraki ntura ikone chinze chine no chikona in fact ese chinze chine tuwate Open University of UK yes ne wata abana busi abanke sana se enseyo otenga ere tofauti ne yende ose chi university ni ya Commonwealth ki Open Learning chiri to kolete mo yubona iga barba go to bagende to to oro kinga to yenta gukora ni chi university ne sense so te ko ne tofauti nga balinga ambagwa practical mbakora ntubwate practical na nabo colleagues mu ndwe wensi Now, Prof, Doc, when you look at it, the current government and even the previous government here, President Uhuru Kenyatta, they tried to inculcate the culture of digital platforms. Kwa President here saw serikali ya 2022, akapoint the ICT minister akaita kwa app digital across the country. Could this be a form of a pathway you kwa Kenya when you have wanafunzi? One, as a serikali ya Kenya tubate umupango kunga bottom economic transformation agenda, and one of the ebintu bibia bottom economic transformation agenda no ku embrace technology na ku embrace technology. Open University of Kenya inege ntege tangani koringa serikali ya bono iga is trying to embrace ebintu bibia digital technology and fully, to say the least. Na kekora umeshimiwa William Ruto ai korete university ebuna so to kugambi so mwaka 2023. So wezo koligeri
ni act ni ya betu ngaki ya be 2012 ikabe announce na the big four dabona ya bottom economic transformation agenda ni ngenteke mukirese sempango ya serikali so also ko enhance digital maybe even to be access kwa ya recognition of prior learning is a concept in ya agriculture as technical institutions. Is there a way more partner these institutions so that maybe the students back home in Ogaiga still doing classes as a same way? Usikorige ese ento ya recognition of prior learning to pate ento dual learning. Dual learning ne ento kira se technical institutions. Uko partner ne industry na academia egere mwanya rokora ko solve a problem. Eke maene sense ito ya Kenya usikuri chinze chirikinde. Maybe ese vole meru to guate sense ito ya Kenya ngiringa miaka ya kurumaiga konyore industry ya kwa limto biae wagende institution ya academia kwa limto biae ase vinte bia recognition of prior learning tota ito ko link skill ile montabu ate nkiara nyaro kwa se industry so to kwa rega very closely neki industry equivalent na bantu bantu bakora is dual learning inegento ase university open of University of Kenya nga toko partner neki ostoku kukoregas neki industry neki company kumaenga chiskiri itoko enana nchita kirese ase industry in fact tutara set program ngo gweta tore se industry to bol nga kiro je program yana korteki ne nyare ko konya ase industry igine genteke mo kirito begete ase nkoro yetu asa Open University of Kenya nga we work very closely na bantu the industry yeah nako recognition prior learning yani kiskiri jiro montabu ate njiriko ba wasted koje twaligerire kiwango kiringa umuntu uyu asa ikire ngiya bwantu kwikira egera koreki wanyo umuntu abwate experience usasome taga ikasigete lakini ngento tabwate degree hata gitasoma uzuru mwaka wa mbuka koreki akore ntubwate guideline iyo koreki. Before you just maybe move on kwani about the degree ko ile miaka ne physical kama na classroom. What about your case? Like, is the same period when I go to school? I said, as a songo, na university is flexible. No, flexible aqui corpo que eu sei. Não tô lá isso. Era lá isso. Eu me ainda tinha algo só uma botuco, na algo só uma mugaso. E eu depende na aqui eu gosto uma, aqui eu cora because não cora só, não cora modo é matem o cora assignment é error. O cora waenda sande. Wasoma wakora matem ye semester onyoro wakora bugangu na bokora miaka ne tarakoraki Ngetaraera. na bokora miaka 10 ko depende ngaki okoraki Kinga giche oishobosa wakore semester eyere raisi ayikoibanka ibieka tibwa tumina bintu bininga ntubate long holiday ntubate short holiday iyo ko depende naye ngaki okora nyogo taito gukora bwangu okoreki okora matemu au bwangu ese system yao embwateri hori igokero oyo kaneti kwende holiday era na wako holiday no nyeye miaka ebere andacha koirana konyo riga tagite miaka ebere usa tutugona gusoma sago ikokora matemu watenna nyochi besi ya kogolire wali kibesa nge wakora igokora kogendera ni kiwango kiao lakini usikoliereri umuntu tagite gusoma ekera osa university taita kole within the shortest time asenga kirenge so umuntu uyo tinga itinaga ni gukole miaka 10 yes ara kore miaka 10 uroja na ale serious bole na ekero gwakwanira nga abari babwate skills osobo manye bakogenda se industry bachi kokora imirimo supervision na kimogo chimwaye kora naro online gosengo tara more mwake ground buna lecturers kusaborokia mwarankia ba students baino ba okora learners. Muna tuwa kwana, ekero go set a program ye, program ye itani into eka togo set, into what stakeholders. Stakeholders, the key ere kurunga Commission of University Education. We need a stakeholder nene sana. Utaranze
okore program ye ogwete bali batenga kiogokora assessment nga kiogokora nga kuri kiwangi kigokwenda usena attachment nga kiogokora igo guideline error eliere fiscal na eliere ese industry choka they give feedback nga kiogokora teki either online or fiscal lakini ozukoligeri ese industry you always get the feedback nga kiabana bakora ki criteria ngero kibikire set na abantu ba Q nga ki supervision yao na bego korona wanya online korona ase yes because most egento getakire is the feedback from the industry yes na bawa tenga ki umuntu yo mwatoreta na kunyarari gas tere kunyarari gas and I think ine the most engia mono osabu kunyare feedback urese industry nga umuntu yo kukarari gas bya ustari koraki tara korari gas bya criteria ngero kibikire na Q. And look at it like Mabe now 2 years Kumabe at the chartered at the university. Bitango mbirigo that the challenges around Moko encounter the children barrier accept program. In fact, they've tange winge mbiritu akwane bonega biriwa boliringa igetangani isakare bigo taga ndi very organized. Umuntu akolinga university eboli ne yake maene. So yente getange challenge nene ignorance wantu baito mbakole tiki mpamanyiti ine regento na kieko na bona ganacha egere totebya abantu na ene university endeyons endeyons ere organize ne serikali ya Kenya ine re challenge nene egento kene be pintara gotebi etore gusiga vice chancellor yetu akurku Elicha Professor Elicha Omwenga obera acting for the last 1.5 years Obet appointed substantially 3 days ago. Ne Professor Osometa Mangana online learning, semia kemenge, usukoligeri CV yae, na bego tenga is a distinguished professor. Tena Kenya yoka, essence nkima, osomete bintebi, or very organized, even everywhere. So ekera colleague and the Secretary of Corona ya Kenya is doing it for what a track a proven that he has done it. In fact, the Moiso Negukwana about his SCVI and I got shocked what he has done. Ekera Rengo Soma Ebinta quality we have it impressed in many universities across the world. And one he has brought them home and is na kiage egekogera ata ito kora egere abantu abange banyole access to Amazon e wiki gocha ase enjere abene kosa no mwana itokoruga gusi abata matuka atatu gusi engima kuchakira Monday itukoria Jumatatu Tuesday itukoria Jumaine na Jumatano ngweta tole gusi engima twanzira busongo twaendo kikeumbu Keroka, Masimba, Tandigesu, Nyacheki, Mugunga gweta togenda paka South Mugirango. Nekirenga ngiriki. Ekirenga ngiringa. Challenge mwantebi. Mbone challenge. Abantu mbabwati information igoro ya Open University. Nero teunga charity begins at home. Egera abantu betu bakoleki. Bamanyinga university ne ku online university. Usukoligere ki SAT bona igeme change okoro. Nga ni fee. Ngena konyanga yumwana wana kwaki yawo chikomenya ngone gende kikerenge kusukuma ene university eroro ana uti umwana wasomere ngo mugole computer ngiya asomere nyumba yawo na anda ako access ibintu byonse in the world. Yeah. Open University of Kenya neche gutwara branches gose so far asena nande anda abantu para access gose esengen online na weko beyem main campus yoka ejire sembeo you can now ergo access the endons my take a university and say university of Nairobi na boko koraki oko yana baka Nairobi ma konyonyora lakini yeye time na boko nyonyora so branches yao here so mutandao ya onyorike kuchuta amatuka ko itamutu lakini asebona iga etole branches echire so mutandao andonse so tagete oko nyonyora because bona igano ogende platform yetu UK oko nyonyora all the information and usukolie no nyi platform yetu nabo kwanjira nga abantu aba online bale
ere bwango ningo bono kwena na guidelines kero keno muntu na ntubwate alana sibatete go soy ko patete go join kwanyoranga omuntu na bakoba nganda busa gwakane school fees inyore na tumira sanga ngo kwena na guidance university yona nateba na bebankire ne university ndeyonse ne bwate division ya academic affairs ne bwate finance ne bwate we do research na bantu bande bonse ibona bokonyora contacts kwanyora huduma in fact na osukolire platform yeto Open University of Kenya yende platform yeyo kera never disabled the way the key get set igali kere na bokonyara go access it the way it's set na ndere very fast ere free any inquiry okora okonyora immediately the response maybe abantu baitu na tokwana na bokolige liora orego sinto kingo kwa neke men muna also a platform yetu every information is answered there in fact kwa kutora wanafunzi korwa wase CUPS ya na botoko muna wa university ndeyonse ni serikali abantu bagocha igona gotea bana uzuna ngakie yo muri ko saba ibuli ikihagiro mubuli ahonyora nga omoroki omwana oye agakorete form 4 atete ko university ama whatever ngoseire ya online omwana ari kinyoro mari atakete kugenda guse Nairobi atakete kugenda nonye Mombasa achigosomera obekirwa online asa gosomera kurunga aiga oroche ngaba ibuli mpako chaka utora buko ego sabate wenge serikali yachakire gonchora nebintu tiana kuboli inginjere yo expose yo mondo nokumutali Nairobi usino kumutali sense Kero kende ntubwate students okonyoranga busilanas abatete go swa campus ekera mete ngakora no nyamaga chari ga abango mete na bokonyorere go ngekera ikire no nyamaga chari okore no nya admission na irana chigo swa gusena so se branch university ya Rochembuya lakini ya online ase muibori ore kenyoro na berarete okoga lakini akoeresa ase inginjo tokoligeria bintu lakini agena kuboliswa linga no kwenda kolige Nairobi tolige Mombasa ene university yemo onyogo tageto go tuara kolige nense ngima you can always okujeria ese computer yao na anytime iri ukani tiko genda nyogo kwenda fiscal okonyoro manyete ngaki okoraki no inyo eskolige ntu abate bintu bya ngoro Google map ugwagachire nyogo kolige singa tembega wali gwa boli ngaye gotoka waenda gali kwanyoro muntu ngaye uri tembe TV gotoka lakini siku hizi lazima mpole usena nyora ngolige Google map na koraki naja so engaki yo sema nga mpaka umuntu aende Nairobi ama kuma Nairobi na ukuma Nairobi no waso ikaranzo nyerigereri oligerekere street kubwa kwenda gutara matuka yonspi so technology ekeronye bwate temini tinga ekero gwatara gali fiskana gwakoraki so technology you can access it wherever you are muchano nabantu batabwati information that's why tolega kubasomia nga nere future nere ngaki kurukujige university ya Mambia ene university yechinga kibocho amatukare mu is the university of the future yeah Roy Krongori ya basana ngebona Kenya abantu batakite basase chinjira cha IT lakini wana wange nga the best knowledge bagwate batait kwenye expand maybe maka 30 level to some next country to maybe outside Kenya even the world lakini nyako kwa ndabasa maka baende school basomele that level bwana buganisa ozukolige linta etolige ligale sekiji because no ngoro nje seitongesu me giji mengi nete no na linke ga konyora kolegas okonyora basa bange mboko atisimi lakini si mengi akolera WhatsApp ogenda igento ngere kendo tarakwana ndubate avieta ndubate ibintu bago pete via games umupira roje betting neramo but what if otumie technology osomi guyego yo kunyetumia okora kigasi remotely utari kuna kugenda na bokora gasi yao okoreki so menyete ngakioro nyoli ya basaya baito bamanya banga babwate no bisi igendo bataite gukora no kusoma sini niga bamanye ngaki gutumia obisi okora igasi because one into gutumia obisi utabwati besa wenda kuliki besa kiri utabwati kucheza vieta lakini ba gutumia online osome ibintu bya
manga kiokora usosome ntuba chikosi awa baite indara batebe chikosi chire chingi ya mono ese chia bachelors chia masters chia PhD mpaka chia certificate ekero osome chikosi echi ekere owanza okora online in fact uko osoma online okore degree yago online ayorengereti ebirenge byao mpaka wakole mbaro wamanya gutumie gadget yao bwatebia nanga itera rahisi no okore gasi yao online because wamanyiro umanyo bone gokoraki ngigetakire kugwakana kule kulige gasi yao konyora ayo maite gasi goto There's a demand your services. There's a small town in Bomet County, Kurukunga Mulot, where Kelmontayo, expert 8. I'm back at school. Yeah, okay, on a light note, I want to win you for a while. Ikuiva. Maite bago tumia okoraki. Para everybody get on the other side, you kuiva bago tumiaki. Side kokoraki. Konyora chibesa. Emilinga wese kutumia itibia na bokonyora chibesa kinge sana. Para bono obebu abo igenda gusoma ngingo ibero serikali. Liba ngutumie chisemi echi okore gasi. In fact those colleagues they say chigasi nyinge squeeze even ole ochimumbu gali. Okonyora umuntu ataito umuntu ukokore gasi remotely. But na whatever remotely wanyora umuntu takoreki. Tamaiti wanyora chi platform na LinkedIn wanyora chigasi kikorangirwa kutingira kiwanyora abantu itimbakaletki Mbabwati knowledge. so ese university ekero wamanya okora online matekero kuna gusoma online kona kumanyora ebintu ebi ebingese kompite imandinga ase scope yao ekugalea. Now, Doc, assuming I'm a student under KUSIP, but now they are admitted as a university, public university, also I'm the normal undergraduate degree 4 years. Is there a point in annual going on another degree as Open University of Kenya, same time, studying a different degree? I think it's possible. Like to work again, they get flexibility. Anyo go konyara na ba okoraki na ba gosoa na ba gosome yao na ba ekolenga ere ngakiki wangu kia go okoraki kio gosoma. That's why online ere flexible. Alike yendenga pakanga tandi class to attend class ya and attend ikende online no matra gosoma mambi ekosi yamo mugasona ane so ekosi yendenga okoraki kulingana neke kiwango kiao. So you're saying if I want to study masters in communication, I can go to class in the morning, masters in communication, in the afternoon, go undergraduate here. No, abo tuko. No, tari ko kora undergraduate the same level. Ndo ko nga no be undergraduate nando in the masters. So you have to okole kiwange ketanga no same bachelors. Abo kora bachelors even of course. Yes. Na okora masters even. Kulikana jiro koraki na kiyoko nyara yeah lakini nduriko tenga na okole undergraduate na ndokole What if I maybe already have done with the undergraduate? Anyoro wakole undergraduate of course na boko okora Somo mnikarans tengari no somo akarans tengari tatengo mwana na atakita kwa ende school nje kama te. First oligerie cost yao yo chumwana wo chikomenya use Nairobi yale chibaseri ngo gwata chikomenya oro oligerie chibaseri ngo korwe se course ye ese miaka ene ojo oligerie Open University of Kenya oligerie cost ya roli ilenga na bukomeke decision menga ese cost onyo ne cost yao ntole mutu onyo makoli yendo ya kabere flexibility bora isi wo kolega ukosoma kwao ese yende neri ito neri raisi ekemane ngeninga ntole mutu ase engenjeria kwa flexible okolenga kiende nso koreki okora abo kolega asi yao na ndiko koreki kokosoma no nyumo ulimo oso kolega astari kumayo son koreki gosoma ule na ko example ya bali baito abantu bita basigali bali bakolega asi umuntu nabago agosoma ga kolega asi na tiri affect gasi ro koreki okora Esa serikali ya Kenya na tukakona litangani ni serikali bwate a concept that we treat concept ya e-learning. Where do you see yourself maybe in the next 5-10 years in terms of open learning? And abatenga in a university of future
ne university ya Mambi. Yeah, we are not going anywhere, but we only can become bigger. Because, basically, an example, getting enrollment within 1 month as a postgraduate, I don't think university nere able to ikera as our colleague. Ekiagera, even to be on a viachira cover COVID and a COVID. Even to be achire online, we have embraced technology. As a miake gojanga itinga, nere rabete university and kabisa, as in say to Kenya, nande abantu mpaka ba onyo to gwanjira na bona iga ahena bogutigara mai ko nyoro gwatigare mai bona gwana nga itoja kugenda maybe think one thing already courses to cover or yantu what almost courses ange 17 uchimotwe nechine jire jire taka irogoja to what bachelors kinyinge to what bachelors of education to what bachelors of economics to what bachelors of business to what even data science to what related na agriculture technology na masters to what already MBA na ni master education na PhD already ya business neroro yeah and again to kende maybe yes nipata bigore university no course ya leadership to para as a Kenya School of Government enere university ya moya ena niru ribaga yo oena na chikosi chiri chikosi choko na supervisory leadership and accountability ene university ya mo yuko chiena na aso mutandao go online so igona bokora nge serikali ya Kenya na berigeti university ya mono sana ese miaka iri kumingwa kwa na bokolige ngaitorige tuchi nekero togoche gukora cyber security omete yare tire ugasema na cyber crimes abeire igoro mono ona kiro mugendete koyana na aboseme gochasa aba learners banyara gutumeke mitandao bia bono mete ngochi bari gutwara more knowledge yokochi komanya buna bago kare bintase mitandao ibagochi kogendera ko kutumeke mitandao bobe gose mwaba mubwate njira nonyene serikali era nyara kweneke buna yabekire security ase mitandao nonye asense ya Kenya ekero wakwa na igora crime indiology crime gera abe mono nekero utamanyeti na dio rabe ukoibera kitonyo ngantu maite about security and security yoko ando ebintebi then it becomes a problem so it means we'll be more informed tokonya utamanyeti mono igoro umanye ebintu ya cyber security na nonyo ngabono crime yakoleki ahoroki waba mbago chikochanda abantu nonyase abantu bali batabwati information hii that's why to tenga abantu abange bakoleki baswa echikozi bune echo nekero most risk kolige kieri yakale ekera migi ankorro pale taro kigajiga so ya so dicho space una to kona kumanya ebinde bikoche ebigo change that means una to kumanya igoro ebinde bi okareki ebigo change yeah so you are saying umuntu lyo bate no chenga nero gosumbwa Oigo no chenga igo wote knowledge ngene rogosumbua ekemaene kile ke roma yeti knowledge yao bindo bine mbio karaki lakini lana asema mbona gochagwa haki na hichi nini cha serikali aba bulana asema na utugutumia go protect ya serikali ndoko iberu gorunga international crime okonyara baronte serikali system yitu ndobwate capability okaraki yo wetanga koro yes yeah mbia mono sana singincho yebro ndochenga abono turachie ugukorera se asense mega intima inki kwaro te yomwancho murigere igoro ya Open University of Kenya ekero to gucha gukora ibindo mbibere natako batenga no tolo ewiki ye Open University of Kenya nwere SNSM ya Gusii university nkima wanzera Professor Mwenga, the DVC Professor Umlando, Professor Chepken na management nkima ne staff no tori Gusii otebya abantu baitunga ene university ya Mambia, the University of Future so moche chizamo chiri cha Osongo, Keroka, Ugembo Norenya Marambe egere mocho kumanya inkito gokora na ande mosoe kirasi osoe no ali tukeri iri na bagosoe kiranzo anse kirasi kiao wabona na twakwana ligere lieso mutanda ligere Open University of Kenya ore chikosi chitoka nana egere unyare gosoa end time egere o to sago kubolinga ngenge na tigara maiga ene university ya Mambi
Mbia mono sana. According to experts baratebana masomo ge makeo ya IT nakorete michando Kenya. So mutakire masome mutware experience kerungi na bachire school so that masomo anya ko bakonye muchoko ro crime akiri manya mo konye ense ya Kenya. Ni mono samata ko kabuga kwa kana mja masoko togeri sekoria mpaka zitikira bonika. No mugeni wetu nabonande akoirorera ko bamanya erieta na kero togosoka. Asa marieta nguru kwa Dr. Evans Mugeni. Evans Mugeni ni lecturer Open University of Kenya. A lecturer ya economics, development economics, an expert ya climate change. Asensi ya Kenya. Tuti kwanira mangana climate change anene mono cross enseme ya technology mubona tokonya tumanyenga nkimbure gwika ya twira chinga kiti nyinge mono kwanyora chinga kiti ne mburate yo kabisa abangana yega yo gonjere kwirire aretira bokongo banene na nentugani mwancho murigirira anyare ko yamanya sinjira ayo bwikirana korine bia mono sana nchenguru kwa matinda ubigwa kendera gutigara ime ya Gatembe TV chinga kichonsi. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Inche no manyagitari irinike maubanye, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni goto gova services chekerero to gotumia obobwenia bwekerero e technology yo koligererio mugero omugima
na inde twarigereria ng'ambi mo kibiri biasero gutwara umuchanda twakwa mariogo na marioga yetu nigo tunyarusitie ase chinse cheisiko ao nande nigare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura marioga ase ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande nigo tukurusia ase ya Malaysia ayande kurustura ase ya Spain na ayande nigo tukurusia ase ya California Los Angeles California in USA marioga ande nare tukurusia somo chio India na ayande nigo tukunyarusia ase ya South Africa ayana ara marioga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya nigo kuri umwaka 2011 twabere tukubweni abantu abange nande nigare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kiagera na yemete igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center nabo okubanyora ase enamba 0717176383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati